Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Longri kre-hini Sarbi Amei atum pen Tika Sarpo arnam along an banta pidamsi hirjume kehangdam. Surjya Rongphar BJP MLA candidate aphan ongdung avote pen kepahai vekji aphan pu pen ajok pensi dode sangse pin pen vote kehang amei pamanpon. Hongkram BJP arat atum pen Doctor Tuliram Ronghang aphan CRT pidunsi hirjume kehang pidun. Bhoktogaon PS lapen ke Bapuram Tokbi arong arat atum pen EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlopon Tika arong adung hetlong kedo Tika Sarpo arnam along kedamtang Jangmi niphai pho arni longri kre-hini Sarbi Amei atum pen Tika Sarpo arnam along an banta pidam pensi hirjume hangdam. Kedamtang arni pen semi longri kre-hini Sarbi Amei atum pen Karbi Anglong arlo along kedo Karbi Anglong angkang along an humridam ajaimek semi pidoponlo. Lapuson tetaksi kedamtang Jangmi niphai pho arni semi Tika Sarpo arnam along an humridam pensi kove banta pidam pensi Karbi Anglong arat atum aphan hirjume hang pidam. Labangso kahumridam ahut semi Tika Sarpo arnam akengri along retired IAS J I Kathar atum pen thengparpan kaselamdam apot semi thekdam longlo. Labangso thengparpan Karbi Honghari arnam adim along kethekdam long apot ningduk chepaklangponsi retired IAS J I Kathar aphan sodak pen pinrempon. Lapen non ephrang kevang silang abangke madu atum semi nahok adim along pen semi Karbi Honghari arnam kardom adim abangke lapuson asai keklemponpedetji aphansi longri kre-hini Sarbi Amei atum pen sodak pen pachinipon. Longri kre-hini Sarbi Amei atum pen labangso kahumridam ajaimek along semi Umlarong Habe Kong Seng Rongphar, Habe Longsing Rongpi, Habe Semsing Ingti, longri kre-hini Sarbi Amei amaiphu Mensing Teron, konchunbang Hemari Engleng, dun amaiphu Rajen Kathar lapen kaprek kaprek abangphu atum ta chetongdun. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arnam athan akengtir along kevang, mate ahongpharla along kevang, netum ta banta vote nangkepi lahelo, longri kre-hini pen netum alongri tin ta damlaplo, si pini ladak ke kejutsi, longri kre-hini along pen sitame kejutsilo ladak, phu Tika Sarpo Arnam athan alongsi chevanglo, lasi ahok netum kopi pusi dam nangkok ma, longri kre-hini pen pusitame ahok rat det kadokave aphan kapangri nangkok pusi, rat det kapangsam nangji kadokave ahormesa do pusi netum ke longri kre-hini pen dam nangkoklo. Lasi labang ke badu sitame politics pu nangmathadun tabri, ladak ke netum ke ladak Arnam athan along an kedam ke netum alongri tin, ladak ke longri abe atum komane komane belek belek aparty sitame do, netum lahai party alam pulongle, athe netum ke lasi ladak phu Tika Sarpo along ta ahok bang Christian atumsi bang homoi si cherai do te mas tame netum pini methang arnam chetheklor pusi pini banta vote nangchipilo. Lasi ladak Umnarong Ronghang alongri alongsi la phu Tika Sarpo dolo, lapen Tika alum pu kadokave tame chini, si ladak bang J I Kathar atum me nono klem atum tame ningduklo, adim chetheklok pen. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo, ilitum Arnam athan along kadokave sitame laso abang meme nung nung keklem along abang ke paklem longde aphan nangtum sitame cherap nangpo. Lasi itum longri kre-hini pen ke pini ladak kechevang ke la-anchotlo. Kardom. Sarupathar MAC constituency keparlopon angkang Madha Sarihajan PS arlo along Konchen Timung arong along rong asar Hemthekup alongsi BJP MLA candidate Surjya Rongphar aphan ongdung avote pen kepahaipon thekji aphan pusi vote kehangpi amei pamanpon. Labangso amei along semi MC Sangpi Gadom Terangpi, Sarlika Terangpi, Samson Timung, Kasang Beypi, Kache Teronpi, Kangbura Timung, lapen ke rong asar Konchen Timung arong rat pen chenglok kaprek kaprek man pen kethidun rat chetongdunsi labangso amei along semi ardi chipidun. Kedamtang MP kilik ahut abang ke APHLC lapen ke Congress atum aphan vote pidunlo. Seta non MLA kilik ahut abang ke BJP pen karjapdun abangphu Surjya Rongphar aphansi vote pidunpo pusi rong arat atum ta lamchak chipidun. Bangtum nangkethan tap alam abang ke non ephong abang ke arjujedetsi BJP pen karjapdun Surjya Rongphar aphan ongdung avote pen piponra kepahaiponji aphansi MAC Sangpi Gadom Terangpi pen chiningripon. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. People of Rote, non Congress pen APHLC alliance candidate sitame arle. Lapu BJP atum ruling party atum ta arle. Sitame nangdam ejinang, komat abangphu abangsi itum vote kejor pen ahem kedam noi ma, itum rat pen kachingki ma, lake ilitumsi chini nangji. People of Rote, nelitum ihut isi ke Congress party do ahut, nelitum Roton Ingti pen isi aparty ke rapelo, alanglitum ke EM MAC lo, nelitum alanglitum lo, EM do mate upar atum do. Sitame alangli ke so-arlo aphan nangsedet pik. Pi apot nangtum so-arlo atum hem nangchitu nangve ma, nangtum kosonlo, hem chitu thek nangtum. Nangtum hem so-arlo atum ave ma. Council dam ta so pui an alam dolo. Mane meeting mai meeting ta na dolo. Lasi mo haidetlo pulote ilitum ke. Ilu dam ke phelang lo. Chingki mai chingki along lo. West Karbi Anglong, Rongkhang MAC constituency keparlopon Hongkram Mini Stadium along, Hongkram ahavar along pen polling station kethom BJP arat atum chingrumsi Doctor Tuliram Ronghang aphan se arti pidunsi hirjume kehang pidun. Bangso se karklipon along penta vomut vokan lapen ke hanve angthin ta mesen, lasi Doctor Tuliram Ronghang ta Rongkhang LAC pen ke mesen me-et pen haidun pameji pusi kurusar Ronjiram Kro pen pachinipon. Mesen alam kali, jo pini arni pini adap abang Doctor Tuliram Ronghang aphan, ya jo pa-an sose keklem keme kedam kemeji aphansi jo pini arni pini adap ke nang thoi hima arnam, joi hima arnam, nang longcha but. Labangso se karlipon along kurusar anparta Rongkhang KSS amaiphu Rodhiram Kro, rat asai klembangphu Mohon Ingti Kathar, Bimol Timung, lapen bang 400 sose BJP arat atum chetongdun pensi labangso se karli ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. To, pini nanglitum ladak, ha? Pini nelitum labangso ajaimek kedengpon lake nelitum dak, ilitum kachinghon-nei labangso 111 labangso ilitum Rongkhang LAC, ilitum a-candidate sir CEM Doctor Tuliram Ronghang apharman pen nelitum dak Hongkram, left, right, north Hongkram, labangso chelang rapet pen nelitum labangso thoi asor mate ilitum dak Longchap Sarpo apharman alangliphan ilitum kethok pipon ajaimek si kedengpon. Labangso chethok chejila along vomut vokan bi angthin pen kedanglok sonson labangso pu tangthan nek. Labangso along kethok kejirpon abangke nelitum padap kethokpon kejirpon lake kecheng. Si ke nelitum avan aphun dengde aphrang lake nelitum inghoi paklo, inghoi kapaklopon along sitame eboi vet parkuk pangthai lapen ke lason athaksi, nelitum vomut labangso sitame par-ephrat lapen ke hanve kachari sitame par-ephrat lapen ke arnam ketap sitame kihin par-e lapen amut tengchopik lapen alangliphan adim along khamkhe adak kadokave ta kesung aveji pusi nelitum ladak kethe keding atum pen labangso arnam ketap langsi, alangli kachariponji abangke ansose angsong arludun lang pusi nelitum ladak arnam along pen sitame arnam ketap along pen thanpon. Labangso ajaimek nanglitum mesen me-et kepachun long apot komat mat aphan si akero pi pajirponpo? Nelitum labangso along akero kapajirpon kangtung pu abang nelitum abang labangke kadokave aphanta pudam un-e nelitum dak Hongkram arat pen lo mati di. Hongkram arat pensi nelitum dengponlo, lake Hongkram arat nelitum left, right, north Hongkram pensi nelitum labangso asai dengponlo, lasi dak nelitum chirung cherek pen la nelitum dobang aling he pi chepajirponsi nelitum labangso hanve pen chenglok, pini ladak, vo pen chenglok lapen kadokave dak pini ahan asap sap sup sup pen sitame nelitum, ladak chithikponsi nelitum labangso asai dengpon. Alangliphan hok pen nelitum kethokpon along kejirpon along abangke nelitum dak armung ke kadokave nanglitum ta thekpon longlo sitame lasi dak kachetong pen lapen kehaiji kemesenji kehaiponji angthek abangke Hongkram labangso nelitum left wing lapen right wing lapen north Hongkram nelitum along pen ke haivekpo lapen haivek si haiji nelitum along pen ke neli ladak Hongkram rong asar hoi pen ke neli nanglitum la media athengno nangningjedun-iklo lapen kurusar hoi pen. Oke, opposition party dolang ma amin? Opposition party labangso alam jongsi pudamlo pulo tangte la sang ke armo ke lapu asap sap sup sup pini dodo ma didi laso pen puchotji. Sitame ladak leader atum panang ana leader thepo thepo atum ke dak nelitum along nangkachingbidunsi onglo. Pudam me ilitum along. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon Dolamara keparlopon angkang Bhokto Gaon polling stations Bapram Tokbi arong don 35 an do. Labangso arong tovar kheno parpik ajok pensi masap bak arvi kejang mate barla apor hulote rong atovar suding tame langbung langphet rat atum kedam kevang cheleng aphan sungnang. Lasi barla apor hulote labangso arong arat atum abangke chek plak lapen kethengpi aplak chiden pensi chela nangkok titilo. Lasi labangso kesung pen pajokponji aphan pusi Bhokto Gaon PS lapen ke Bapram Tokbi arong arat atum ta EM Richard Tokbi aphan kachiningri damlo. EM Richard Tokbi sitame labangso kachiningri arjulongsi tongsekot pen labangso arong aphan sand gravel lapen ke HP culvert sitame keselam piponlo. Lasi EM Richard Tokbi aning keme pen sand gravel lapen ke HP culvert keselam pipon thek apot Bhoktagaon PS lapen ke Baburam Tokbi arong arat atum ta EM Richard Tokbi lapen ke Duarbagori VDC a chairman Sarkoi Rongphar lapen Dolamara Town Committee a chairman Molsing Terang atum aphan kachoro pajirpon. Mate Bapuram Tokbi arong along kedamtang Jangmi achiklo niphai phli arni Karbi Anglong Education EM Richard Tokbi alangli nangkerap pen ajok, aning keme pen nekerap ajok pini la Bapuram Tokbi arong along nijang asai sanat kedam kevang atovar nelitum kesungpik do. Lasi vecheng veri ahut abangke ho-op kachedon chedon pensi kedam. Seta atum ni mate April niphai phli arni alangli EM nangkerap, ning keme pen nekerap ajok ladak nelitum aphan sangti keroi pinde pen nangrapsi nelitum aphan la culvert so ta rong culvert ro kenangsot mane langthe-o kali pusi culvert so nangpilo, labangso kedon pen nelitum don pen pini labangso adim aklong alongsi nelitum arjaplo. Lasi nelitum Bapuram Tokbi arong arat mate Lokhimon Ashram arat alangliphan suri suri akardom pilo lapen rong arat atum ta kurvangthu alangliphan pajirlo. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan ta neli pudam ingtung. Lasi kis minangan adim sorkar ketheklongle adim abangke ilitum jongjung rat atumsi kodaksi kenangsot ma matha pen alangliphan choro chepaklang damlo te alangli kerap dek abangphu, lasi alangliphan suri suri akardom pajirlo nelitum Bapuram Tokbi arong arat mate Lokhimon Ashram arat. Thank you. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.